Today we move forward with unity in action. Today we move forward with unity in transformation. No more violence, no more brutality. We speak unity in action. Humanity is the call to liberation. Jah! Jah! Greetings in the name of Africa, my beginning, Africa, my ending. I'd like to invite on stage the dynamic, powerful voice that has embraced my presence in this beautiful, fertile, rich, wealthy island. Radil Selector, I'm in love with a Rasta man. The Union Jack is lowered and the new flag of Jamaica raised. Everybody is in fear, everybody is in a panic because we have been victimized. We have not known what is going to happen to us. We are suffering. Yeah, man, the wickedest fight Rasta get in Jamaica was through the Coral Garden thing. What a war to buss a cabinet singing, what a war. Seh what a war to buss an cabinet singing, what a war. Buss a mantie come blind now. The second one come dead now. And Mr. Shearer come shear out himself. Yes, we are starting up on the chanters. Drummers. Nyabinghi drummers. Step forward, please. Mek we start the order now. Drummers, chanters. Mek we start the meditation. I hail the power of His Majesty. Mek we hail and give reverence to Haile Selassie. I was beaten, sent to prison without a cause. Well, with Coral Garden now, it is a very long story. I confident the power of Haile Selassie I Rastafari to deliver I out of the hand of this wicked system in Jamaica. He apologizing for what did take place on Tarassa 1963. But apology can't be empty and just a word used. Where is the recompense? Yeah. While Jamaica is arguably one of the most beautiful places in the world, it is also beset by a per capita murder rate rivaled only by Colombia and South Africa. Most observers attribute the high rates of murder and violent crime to the various failures of the Jamaican economy and the development of political partisanship during the mid-20th century. As the People's National Party and the Jamaica Labour Party built their constituencies, political gangs developed to intimidate voters and cement political garrisons. Leaders of these gangs maintained close links with politicians, creating a situation that would later become known as political tribalism. I saw men from Tivoli go to di police vehicle park before di Tivoli Court and throw a bomb inside. Di vehicle explode and caught fire. To fully understand the story of political violence in Jamaica, we also have to understand how Jamaica's most iconic community, Rastafarians, were demonized and persecuted by the Jamaican government in the early years. Capture the high and the noble, don't you know we have a net? Capture the high and the noble, don't you know we have a net? Capture the high and the nobles in the round. And for many years, Rastafarians were concentrated in a community called Back a Wall. This community was adjacent to Coronation Market, the largest market in Kingston. In 1966, Back a Wall was razed by then Minister of Development and Welfare Edward Seaga, who sent bulldozers to destroy the ramshackle dwellings that had been erected, ultimately replacing all the residents with supporters of the ruling Labour Party. Rastafarians were dispersed to other areas of the country where many had already taken up residence in rural outposts and hilltops. Some in Jamaica consider this dispersal to be the single most formative moment in the movement, but it was preceded by a string of persecutions. Principal among these persecutions was the Coral Gardens incident, also known as Bad Friday. My birth full name is Isaac Wright. Born 1935. Here come the Rasta man. Mi name? Name Enid. Enid what? Empress Enid Steele. Yeah, yuh come out wid it. Yuh see how dat a? Come over hills and valleys and plains. My birthplace is Seven Rivers. My post office is Cambridge. I went to Bickerseth at school, which I get great knowledge. But through we loyalty, we loyalty, we loyalty to Jah. My name is Fillmore Alvaranga. I come to the Rasta movement in 1936 when I saw a photograph with His Majesty Emperor Haile Selassie. Well, you know, in the youthful days coming up, I was moving with a Rasta man, and I hear him speaking of Haile Selassie I as the returned Messiah. And it's by through Menelik then cause the Ark and the Covenant to trod from Jerusalem unto Ethiopia, guided by the Archangel Michael. So we acknowledge those divine consciousness of His Majesty, and we look upon the coronation of His Majesty, 1930, where he coronate as King of Kings and Lord of Lords, the conquering Lion of the tribe of Judah. And we know that that is the title that the Christ must return according to Revelation 19. When the movement was founded in the 1930s, going back to Africa was one of the central tenets of the movement. And the reason why they didn't agitate on it at the time, in that first decade, was simply because they had a bigger task, namely to convince people that Haile Selassie was God. Because if you convinced people that Haile Selassie was in fact the Son of God or God himself, then the whole question of repatriation, of returning to Zion, the seat of His Majesty's power, would follow, I think, logically. The system was very cruel to anyone who did not conform or did not seem to conform to their thinking. I mean, it happens at school, it happens in the workplace. So you began to see the different types of abuses and I would say extreme fear for the unknown. How dare you question the status quo? And that basically was what Rastafarians were doing. One time, you know, according to how the government look on it, Rastaman was like, you know, workless and, you know, people never look on dem as upful and conscious people. So, you know, police woulda just harass you fi nothing at all, you know. The truth and the fact, Rasta was like a species inna Jamaica weh haffi stay pon the edge of society. Like yuh haffi stay both inna the hills. Yuh cyaan venture too much inna the city and town. Dem nuh waan see yuh, yuh know, because dem figure seh yuh a bring certain light to the people. My name is Selbourne A. Reid. I'm an ex-Jamaican policeman, retired detective inspector. I recall even in my own growing up, Rastafarians were not accepted per se as ordinary citizens. Eventually, I joined the force, and I recall that in our shooting range, the targets were oftentimes the image of a Rastaman with locks placed there. And in our mind, that was the look of a criminal. And so we would use those images as targets. If for any reason, if dem ketch yuh wid likkle weed and yuh go a jail and yuh a Rasta, the first thing dem a do a trim yuh. My observation of how the security forces treated Rasta, that for me was the biggest deterrent, you know. It wasn't, I could deal with my father, like, forsaking me, because I know he would come around eventually. I could deal with people in the community who think that, well, all right, from you step up to the faith of Rasta, this is the end of it. But you see, the way how the security forces treated Rasta, it was, like, not a very attractive thing. The first tribulation on the Rastafari movement in Jamaica was 1950, when a man by the name of Wappy King go on the Palisadoes Road, which is the Norman Manley Airport Road, and there was a Chiney girl and a Chiney boy on the beach, and him kill the boy and rape off the girl and throw the girl inna the sea, thinking she a go drown. And then him ride off and leave her. When she get rescue, she told the police that it's Rasta, because the guy have on him beard. But him didn't have on no hair pon him head. Him was a rascal. Under disguise of Rasta. So when him do him wickedness, him go shave off. So there was a man who saw him coming from that way on him bicycle and know that the guy is that kind of guy and see him trim off him beard. So him report to the police that guy. But the girl seh, while him and her, him was doing what him doing, raping, she crab up him face, which have a whole heap of mark inna her fingernail, yuh know, mark up him face. So everywhere dem see a Rasta, dem tek knife and cut off him beard off him face. A search fi dem mark deh now fi find out. So every man who have on beard was being prosecuted for that. And one morning now, when a push a car, have a likkle contract, go to Alpha. Come from Alpha, I see a crowd in Coronation Market. When I look and ask why, dem seh a Rasta man who sweep in di market. Police beat him up and dem carry him gone a hospital, public hospital. So when di policeman dem come down deh, dem ketch all di Rasta man dem by dem knot so, yuh know, and hold dem, yuh know, and put on some ningambaiti stick pon dem, yuh know, di baton, and ketch dem drum, and step inna di drum and throw all di drum dem inna fire. And wi start run, wi haffi a run from dem because dem have tear gas. First, you had Prince Edward Emmanuel's convention. That was a long 31 days convention that they had over in Back a Wall, and with the expectation, according to some people, that they were to return to Africa at the end of that. The following year came Reverend Claudius Henry's Decision Day on October 5th, 1958, which was Decision Day, when the world would see the miraculous repatriation to Africa. Well, that created a crisis only for Henry's group, though I'm told that from the reports I received when I was doing that research, that many other people not belonging to his organization, which was called the African Reformed Church, had attached themselves to his movement in the expectation that they would be repatriated. People come from all over the country, apparently. Then came 1960 events, Henry again, when he was found with arms and a letter to Fidel Castro, inviting the Castro government to come to Jamaica to take over this country as they depart for Africa. And that was the crisis that was precipitated for the movement, generally speaking. The Reynolds Henry case was disposed of within 6 months. In fact, from the time that Reynolds Henry was arrested, was tried in the Supreme Court by a jury in a court that was presided over by the then Chief Justice. The case went to the Court of Appeal and to the Federal Court of Appeal that was part of the old federal structure. All of that took place within the space of 1 year, and the executions actually took place just a year after the event. So that is an indication of the speed and the anxiety that accompanied that case, and it is important to understand that because it is an index of the sense of fear and terror that persons who did not understand the Rastafarian movement, or persons who felt badly about it, felt adverse to the Rastafarian movement, how they reacted to the Coral Gardens trial. Now, today is the first day of independence for the latest new nation of the Commonwealth, Jamaica. Her new status, which was marked at midnight last night by the lowering of the Union Jack in Kingston, the capital, came soon after the dissolution of the West Indian Federation, from which, of course, Jamaica had already broken away. Now, Linstead Market. One, two, three, four. Carry ackee go Linstead Market, not a 40 would sell. Carry ackee go Linstead Market, not a 40 would sell. Lord, what a night, not a bite. What a Saturday night. Lord, what a night, not a bite. What a Saturday night. Holy Thursday, 1963, a news come over di air seh uprising in Montego Bay, Coral Gardens. Six Rasta burn down a gas station, kill a man, Three a di Rasta get shot dead, two arrested, one at large. 300 in jail. I wrote about the incident of the Rastafarian uprising as of April 11, 1963. I was one of the police officers in that incident. We received reports from the, whilst at the station, from the area that a gas station was on fire. So I went in the armory and the inspector had ordered that I take out six rifles with ammunitions. I took the rifles out and they were distributed among the men, including myself. And we loaded a long base Land Rover and went towards Coral Gardens. We are in Salt Spring, which is very important in the Coral Garden incident. Why is it important? Because the brother who had the problem with the system, with Babylon, he used to have his farm just about a mile or two from here, above Salt Spring in Flower Hill next door. With Salt Spring and Flower Hill are like neighbors, you know. Most of the people in Salt Spring, Flower Hill, work on the property at Rose Hall. A man will never, no, never. Now, Rudolph went up on di property, and him a bun coal. Him never work wid di planters dem. Yeah. So di coal when a bun now, dem claim seh di people dem weh deh develop never like fi smell di coal burning. So dem tell him fi go over yonder. Yeah. So him go over yonder and yuh have a ranger who bump. Yuh know some Jamaican ranger dem bumpy. Yeah. And dem go up deh and see him and seh, "Rasta bwoy, yuh nuh know seh yuh nuh fi bun coal pon di people dem property." So di ting now, dem have one place down in deh so name White Gut. Everybody fraid, all now people fraid down deh so. Yuh have a road from now Half Moon, go right to weh mi live deh now inna Mount Zion, 'cause Mount Zion mi live. A deh so di police dem go down and ketch him. Around three police night something here. So dem must want him and one a Rasta fi tap and come in. So him seh him nah tap 'cause him deh go pon a mission. Yeah. So a deh so now him happen, di police and ting and di news go out seh Rasta and police war. So yuh know hell buss loose. Rudolph Franklin, at that time, was a very popular youngster among the Rastafarians group in Jamaica, Montego Bay. And not only was he popular among Rastafarians, but he was popular among the underprivileged youngsters in the entire area. So now we have Rudolph as we little, as we father. Because, yuh know, most a we call him we father, to how him used to treat us as young youth. My name is Sheena Franklin. I am the daughter of Rudolph Franklin. He always come, yuh know. Mi see people running up and down. Yuh nuh know who is here? Rudolph. Mi deh wonder to miself because I was so small. Mi deh wonder to miself seh, who is this man that everybody have to, yuh know, run up and down? Rudolph is in the place and things like that. And one evening we coming from school, we see a guy lie down into a jeep like this, lie on him face with him foot stretch out a back. So everybody try to wondering, who is the person? So we didn't know who is it until about 8 o'clock in the evening. There's a man come from out where we were living and tell us that Rudolph get shot today. No, that was 1961. Yeah, 1961, October. I know Rudolph. I don't know his whereabout, where him live. I don't know nothing about him. I only know that I buy coal, I buy corn, I buy peas, bean, and I buy okra from him. That's what I know. I don't know nothing. I don't know if he was a bad man. I don't know if he was a good man until I hear that dem shoot him. Rudolph father die and leave a lot out a Carl Garden. When him go on di lot now, him start chop it down, chop it down and bun coal. And a deh dem mek dem start farm. Till dem get di land clear now, dem start farm. After dem start farm now, Rose Hall manager, dem send workers over deh go check wah di man dem a do. Cause dem seh a Rose Hall dem deh pon. So after dem go deh and check it out and carry back di news to di manager, seh dem deh farm dis and dem deh farm dat. Dem seh, "Alright." Dem deh set up fi go deh when di project start reap. When dem start reap di project now, dem carry a battalion a police go deh. And when dem go deh, di battalion a police go deh, dem chop down, dem reap wah dem reap, pumpkin, melon, every likkle ting weh dem see deh, dem reap it, reap it. And after dem reap it now, dem gi order fi chop it down. And dem chop it down. Alright, di first time, di Rudolph seh to dem, seh, "Man, I'm not a squatter here, yuh know. I have my title and ting, mi a lawfully here." Dem seh, "Man, yuh come down too much pon Rose Hall, like, pon Rose Hall. So yuh haffi advance up further up." I grew up in a farming community. I love to see plants grow. And one of the things that I had to do whilst a young cop in Montego Bay was to go out with the bulldozers to bulldoze farm crops on the Carl George property. These people would have gone on the property, they have no permission, and cultivate their crops. And so there were trespasses. And so the headman would call the police. Police would arrange to go there and then bulldoze the crops. And there were many times that I stood almost at the point of tears when I saw those beautiful crops, cabbage, corn, cassava, yam, being plowed up. Dem go back deh di second time and dem do di same ting. And after dem reap down wah did deh now, Rudolph seh, "No, what is this? Fam, see mi title here." Dem seh, "Man, yuh come down too much pon Rose Hall. So advance up second time." Dem chop down and reap wah dem fi reap and go weh. Third time dem go and come back now, Rudolph got one machete deh plant corn, plant corn. So when di police dem go deh, and Rudolph got di machete, him seh, "Drop it, Rasta man! Drop di cutlass! Drop dat cutlass!" Rudolph seh, "But imagine, unu come up yah wid di gun, bayonet and all different kind a ting, and I Rasta man a tell unu seh fi drop it. And I got I likkle, I cutlass deh farm, my likkle, my perform, my likkle perform. And unu come tell mi fi drop my cutlass." A three bullet dem gi him. Inna him tummy yah. He was working in one of the Carl George place, a part of the Carl George property in Carl Gardens area. And of course, he was planting marijuana. Well, the police went there to, not to raid him for marijuana, but to execute a warrant for him to leave the Carl George property. And it so happens that the day when the police went there to serve him this summon, there was, seemed to be, he was uncooperative, and there seemed to be some altercation between himself and the policeman who had gone there to serve him the summon. And the police shot him. He was not dead. He was injured, and he was taken to the hospital and served maybe about, stayed maybe about 3 months in the hospital before he was released. After he was released, he was taken before the court, tried, convicted, and sentenced to time served and 3 months in prison. He was a very hurt man, hurting man, and when he came out of prison, he vowed that he was going to take revenge on those who had caused him to go to prison. I see him inna hospital, and him get 9 months a prison. And after him come out back, him was wid wi a likkle time still, because him scramble fi come sell him likkle something, yuh know. So till mi hear seh dem kill Rudolph. Rudolph kill man a Carl Garden. Mi nuh know who a him. Mi nuh know which part name Carl Garden. Right. Instead of mek di man get his medication fi keep him, dem send di man to prison a 68. When he release from prison, Check back his doctor because infection, him feel him belly start to swell. Him declare a policy dat a ting, him find five more man wid himself and declare a revolution. I blame him not, because I done nothing wrong. I was a headman for the property where he didn't do nothing. Just before the Coral Garden incident, the Sunday evening, I was living in Flankers, and he came and looked for us and then told us what he was going to do. On the Thursday, I had a cousin live next door, but we wasn't living up here, we was living down the bottom there. And he run and come to mi and seh, "Gay, yuh know seh yuh father dead?" Mi seh, "How mi father fi dead?" Him seh, "Yeah man, mi father inna di Coral Garden incident. Yuh father inna di Coral Garden incident, and mi understand seh dem kill him." So we formed two party of men, about 15 men each, in a Y formation, and we decided to go in search of these men. By then, a lot of civilians who have heard about the incident had joined the police party, and we were going in search of the men who had done these heinous crimes. We saw about five or six Rastafarian men coming towards us, and they paused for a little while after they saw the police vehicle. Then we got out of the vehicle, and one of the men in my party took up his rifle, aimed at the men. He pulled the trigger. The trigger went off, but the gun did not go off because, of course, there was no ammunition in the gun. So when the men observed, the Rasta men observed that the gun did not go off, they more or less thought that the guns were either defective or they were not loaded. So they spurred on, they began to shoot arrows, and then they attacked the police. The police was defenseless, and the citizens who thought that they had to do something because they, in their opinion, the police was not in charge of the situation. So they formed themselves in vigilante groups. And the fact that they heard that Rasta men were involved, they decided to search out for every Rasta man. In fact, whether you were black, white, yellow, or blue, professor, or just anybody, even if you wear a status, if you wear a beard as a little status symbol, you'd be regarded as a Rasta man, you would be beaten and taken to the police station and locked up. Babylon, your throne gone down, gone down. Babylon, your throne gone down. I hear the voice of the Rasta man say, Babylon, your throne gone down, gone down. Babylon, your throne gone down. I'm Robin Small, otherwise known as Jerry Small or Bongo Jerry. My old man, Ronald Small, he tried the case, the murder case, resulting from the Coral Gardens confrontation in 1963. The Bustamante administration in the earlier 50s, they had moved against Pinnacle and Leonard Oil. The PNP in their time moved against Henry and others. And now, after independence, now the JLP again now move against the Rastafari community island-wide on the pretext of the Coral Gardens incident. Babylon dem come out, but yuh see, majority of the people dem, the people who want the one, have nuff a people and Babylon who really come. Yeah, because it's a stigma with the said government, yeah, this was the said JLP government was in power during dem time with, yeah, man, with, I said dem spread a stigma about Rasta, like Rasta is a black heart man, dem all catch people and kill dem and all dem things. So that is why dem spread these stigma. So yuh see, when the people, when the thing start a MoBay, weh dem seh, it just spread like wildfire through lot of Rasta inna this region, yuh know. That was a region. So inna the old days of time, no man, this is place is pure food. Pure food, hungry di lick man crossing good corner, 'cause in those days, yuh, no one nuh give yuh no work fi do. First yuh Rastafari, Haile I Selassie I. No one nuh respond to yuh. Yuh cyaan get nothing fi eat nor drink. Yuh haffi get inna yuhself, cause if yuh nuh inna yuhself, yuh live a jail. Yuh haffi walk pon di living chalk line. And tek food from yah, one next hygiene, tek all food off a property, carry go a Thatchtown, go feed di other one by night. Labour Party was in power, and they was very hostile to Rastaman. It really was the Bustamante government's first clash, really, with the Rastafari. I heard that under Bustamante government, dem time deh Rasta just a come in, and Rasta was treated brutality underneath that government, because from he was a Rasta, him said, "Yuh must go to prison or yuh die." Because dem ketch all Rasta from have likkle hair and ting, him seh must shoot first and inquire after. And Mister Bustamante, he seh, "Carry in all Rasta man, dead or alive." Him seh, "Who can hold a 14, wi hold down a di cemetery." Well, him seh di jail cyaan hold dem, throw dem pon Bogue Hill. Yeah. Bogue Hill is di cemetery in Mobay. Dat mean fi kill dem. So wi never like dem sound deh. Did you know? Oh, oh, oh. So did you know how the elders suffered because they called on Jah Rastafari? So did you know how the elders suffered to bring this liberty to I and I? Said, did you know how the elders suffered because they called on Jah Rastafari? Said, did you know how the elders suffered to bring this liberty to I and I? Star newspaper came out and said, "Bring in all Rastas, dead or alive." And that was a very frightening experience for me in 1963. And when I read the news article carefully, I realized that one of my school friends was the one that got shot. That night I went down to visit my girlfriend, and after I left, I was walking along Dome Street, and a whole lorry full of soldiers just swarmed down on me and started asking questions. I got so frightened, I said, "Please take me to the nearest police station." And it was at the police station now that the whole revelation of what the incident took place, because I met at the police station my schoolmate from primary school that used to live right here, and he was a policeman. And he's the one that began to tell me the whole incident. He said, on the night of the incident, he was on patrol, and when he saw the young Rastas somewhere down in the bushes there, he got frightened, and he went against instructions and took out a cartridge and put it in the gun, and into the gun against the instructions of the inspector, and fired and shot my schoolmate. I and mi bredrin seh wi gwaan a have a likkle smoke. Wi go fa dat, fi go ketch a fresh now, fi go collect wi likkle money. All wi hear, police come down. Rasta, unu kill good, good police. And from dat, dem tek us, beat us up, put into a jeep. Wi arm in there for 31 days before wi sent to General Penitentiary, which was even a wrong prison dem sent mi. Because for first offender, yuh should go to the Farm instead of the General. I was tried half naked because dem beat mi shirt off. So that's the way mi try. Mister Pilot seh unto mi, "Mister Brissett, I can do better. I have to send to prison." I seh, "Mister Pilot, yuh seh I see yuh. Did yuh see I do something?" So yuh see, when my day come, I gonna dribble your cup. And I mean it even now and forever. What is your name? Oh, Noel Bennett. And yuh born? Born in Jamaica, in Cardwell, April 43. My name is Winston Ferguson. I was born in Barnet Lane, in a 10 Barnet Lane, 1942, 5th of October. My name is Alan Bennett. And when were you born? 1935. My name, as called none to the flesh, Frank Gordon. My name is Jason Reed. I was born in Salt Spring, 1923. Mi name is Enos Aldine. I born 1934. I was born in Westmoreland, 1920. Mi name, Ivan Salmon. My name is Caswell Shakespeare. I was born January 20, 1937. Prince Albert Williams. And when were you born? 1946, 47, one dem place. Thomas Lyon mi name, man. Thomas Lyon. Yes. All right. And what, yuh don't know which year yuh born? No, man. Deh a long, yuh know. I was born 1932, the 15th day of March, at Montego Bay, Strand Street, 10 Strand Street. Well, in my experience of Coral Garden, personally, I was in the hills, in our St. James Hill here, burning coal for 6 weeks, cutting down coal wood, wood to burn fire coal, that we can get it to cook into the stove. And when I come out of the hills now, draw the coal the Friday, the Good Friday, and come out and distribute a bag of the coal to a vendor and go round a my bredrin to ask him what going along. Him tell mi seh, "Well, police is in the area." So I leave now from the bredrin and come up to my gates, still in Granville. These things that I am telling you happen. And when I come up my gate now, I did have a sister that I and I rest together as my empress. And then I trod now to a higher hills called Charman, where I farm, do my little farming and so on. And was in Charman Mountain fi around 4 days until I leave there and trod to St. Elizabeth, I and the daughter. Call out to the part of St. Elizabeth where I trod, called Cedar Spring, is around 28 mile from Montego Bay. And we trod all night. And when we reach there, they clean out. So when we were there with I bredrin now, call Bongo Levi and tell him what happen. The people dem now, when I was going up the hill, try to stop I from enter the area of the bredrin house then. So we mustn't go up there. So I ask him why, I ask dem why. Dem said because Rasta kill police a Montego Bay. Coral Garden incident come down pon I and I. And dem come tek I and I now. Murder I and I. Do many things with I and I. And send mi back in prison. And they grab mi. And they put a rope right round mi, yuh know, make sure that they rope mi go down foot, head. And they tally mi like banana. Come up to mi yard and when dem handcuff we and handcuff we, one a di policeman seh, one a di policeman seh, "Man, yuh coulda had a great mind and burn down di building." Mi seh, "Man, wah yuh deh seh to mi?" Mi seh, "Man, yuh da build up it faster than how yuh build it down, build up it." Dat one a dem got one long gun. See dat two yah? Yuh can see it. Look pon it, yuh know, man. Him have one long gun in this way with di one gun. Wham! Pon it, di two head move. One a mi sister bend down and scream out. Him seh, "Yuh scream out? Nothing happen." Mi a seh, "No, wait till dem go down so." So down a jail. While I was in Wakefield, Touchdown Trelawny, on the 12th of April 1963, where Busta Manti and all him regime come down to seh, "Kill Rastafari." And dem tek I from Wakefield. In fact, dem cruel to I from Wakefield to Montego Bay. When I go a Montego Bay, I have to kneel down pon mi knee at 14 and put mi hand pon mi head and shut up mi eye. It's only I self nuh lick I self. To every man have a privilege, if him dig out yuh eye, there's nothing unto the government. Inna di time, yuh know, dem usual beat Rastas and shoot dem and all dem things and lock dem up, and some get imprisonment and some get jail and pay some cash and find dem, and some go to prison. Di government should be carrying all Rasta dead or alive. Either dem head, cut off dem head or carry dem in, or kill dem and carry dem in, no charge. So dem tek wi in. 3 year imprisonment. They carry me to the Montego Bay jail right in the center of the town. They beat us, dem do everything to us. When we ask for water, they push us out in the broiling sun. And they wait until when the sun hot. When you look at the concrete, man, you see the heat coming out of it. And they take up the hose, they have the water hose personal. And they touch it on pon the hydrant. And they spray us in the middle of the sun. The night watch come down and dem find seh dem a search fi mi, 'cause dem want mi. Then mi call out. And di bad dog dem, all kinda dog dem come up and ready fi eat up mi structure. But seeing as I was a humble youth at dem time deh, dem couldn't eat I up, 'cause mi nuh war dem. Mi just stand up and hear wah dem have fi seh. Dem carry mi go a jail. Beat mi very, very properly, beaten from the generation. And then dem carry mi go a jail. And dem lock I down. And dem lock I down now, I believe dem give I bail. And sentence mi fi 30 days, 30 days in prison. The first sentence that. I don't see the half of Coral Garden incident because I was at North Gully and I couldn't go round and round to see the half. I couldn't walk out because it was danger. Which I tell you from the beginning that I was pregnant, okay? Well, the Wednesday when I got up, I hear some people like over the other yard, they talk, "Rasta kill man, Rasta kill man, Rasta kill man." Dem start to fling buckle, fling stone at I head, and I slip dem then. And some deh jam I wid stick. But the one that I was watching keenly is the big, strong black guy that have a big rope. Call it around a 3 inches rope. Feel like him now cast a cow. So every time him deh reel the rope now fi cast I now, I burn lightning and thunder and earthquake, and I see him fear. So I start burn the said words dem, lightning and thunder, and struck him out and go up on the hill quicker than him. That's so Wakefield mi deh. Yeah, and they kick off mi door. And they turn up mi face, turn down mi face and turn mi back. And they got mi back a beat with the riot baton and gun butt. So all mi ribs dem broke. Two a dem broke. Dem give mi some lick, all inna mi head. Man, mi turn fool, man, piss up miself. But mi a tell yuh, Bingy. And when I look, I see man nuff and one leaf with stick, stone, machete, to every weapon dem have. The arm and barrack buck up bwoy dem, dat a the soldier dem. A blue suit dem have on with helmet. Gun, one a dem tek the gun and lick I right a this head. Right here so, and lick I, I drop clear like down deh so. And the time I drop, about seven a dem a pure kick. Raise I up back. I bleed from this side right onto the earth. Yuh see the second morning, dem tek wi out one by one. And baton dem, dem buck up and baton, baton dem buck up and baton. When dem done wid, when dem done, a three morning straight dem gi wi dat deh feeding deh. Beating. And every one a dem weh beat wi haffi chop up hand. For hours when dem lick and piece a flesh, but nuff a dem deh lick and lick, batten and batten, buck up on one another, and flesh back to dem pull muscle and all dem shit dem. Dem haffi chop up dem hand. But while we was there now in the night, police come in the morning, early in the before day, around 2 o'clock. They charge the brethren for common assault. And they charge I now for the brethren gas lamp that they took away from the brethren. And the brethren have a big cook fork that him always fry him dumpling with and sell it when he was in Kingston. And dem tek weh a big cape from him and charge me for those things, unlawful possession. Well, we spend 7 days in Black River Police Station, and on the eighth day now, dem transfer us to Balaclava Police Station and carry us to Balaclava Courthouse. I was working at Ironshore, and I hear that they coming on with Rasta, and I sit down there, and afterward I see some police and soldier and pavilion, they come through the cane piece was out there, right there. And the whole of them come through, and dem tek mi first. And after dem tek the other brethren. And go to one next spot, whoever that side deh, and tek a next one. We go Falmouth, for that jail couldn't hold we. And dem carry go a Falmouth. And I stay at Falmouth Saturday, no, Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, court. We go a court. What did they charge you with? Breach of the public law. The Thursday morning, in around 4 o'clock, I hear a rolling coming very fast. And when it come up, I hear it stop at we gate like here so. And hear boop, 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 boop. And a board house. And mi like fi have mi likkle keyhole, and when mi creep out so, mi see dem, mi see soldiers like sand grain. Mi go back, mi seh, "Marcel, Marcel, police and soldier out here, yuh know." Well, we have a likkle bredda weh live before we. And we realize dem lick down the door, and dem go in and dem start murder him and dem drag him out. Murder, mi seh murder. The guy dem murder mi, man. All the woman dem with piece a stick and all dem kind a way deh. And dem just show down pon mi, I seh dem beat mi, beat mi fi kill mi. Stone, iron, everything dem find. Yes. Wah mi do now fi save Marcel now? Mi get tek off the mattress off a the bed, and mi put it inna the corner, and him go inna the mattress, and mi tie the mattress down here so, and mi tie it up here so, and a only him head, the breeze can go in now. A so mi get fi save him from brutality with the big belly. Tek him the Friday night, have the baby the Saturday night. Death road. But mi seh mi not going a hospital because if it a judgment, mi nah go. And mi stay deh till Almighty Jah help mi and him tek out the baby fi mi. See? Mi bleed till mi white. White, like piece a white cloth. Mi nuh have no blood inna mi. And a 7 days the baby live. Three spoonful a tea, no breast until him die. The Friday, it was more visibly. The whole man, the whole Rasta man through North Gully. A so dem deh haul dem. Dem kick dem. Dem stand up, dem jump on Rasta man. The memory of the struggle that Rastafari have gone through supposed to stick with I and I. In the 60s, we never have so much car. We never have so much money amongst Rasta. But guess what? There was a love and there was a unity. We need to cooperate our divine energy together and to unite round the divine consciousness of Haile Selassie I and to love one another supremely. We have a responsibility, and we have to make sure that this government is answerable to what happened to Rasta in 1963. And we say this without any apology. Before this Carl Gardens thing in 1963, you used to hear frequently of people getting 7 days or 30 days or a few months for smoking, possession, and not even trading in ganja. So they changed the law after this trial to a mandatory sentence of 18 months for possession, first offense. And it was used as the blanket law to pull in people, Rastafarians especially, who are giving the government trouble, perceived trouble, politically and otherwise. Even if you were in possession of a few grains of ganja or even ganja seeds, but not actually the leaves of the ganja, you could be charged for a criminal offense. And it didn't only affect the poor people and the working class people, it affected everybody in the society. It not only meant that here was an oppressive tool in the hands of the police, but it also was a tool that led to the corruption of the police force. And the long-term effects of that, I think, are still being felt in the Jamaican society today. I think the idea came from the parliamentary debate which took place when the PNP government was in power. I think it was 2007. There was a debate initiated by Mike Henry, who has always personally been very vocal as an advocate for reparations. And he proposed a motion in the House of Representatives, and everyone who spoke was very strongly in favor of the concept and the principle that a reparations claim should be made for the damages caused by the atrocities of the slave trade and the slavery institution. My role in spearheading the parliamentary debate rests in the essence of one, and I think it is the truth, that we have never had a political decision on reparations. It is my firm belief, and I stand ready as my independent person to take it to the International Court of Justice. But I think it would stand more support in that area if it has a political decision by an elected Parliament of Jamaica. And it would allow all the politicians hiding behind merely platform speeches and still cowering to the British government to not recognize that all we are demanding is that what you paid to the slave owners, you must pay to the slaves. I think, you know, the way we're supposed to get it is, you know, reparation with repatriation. You know, and we nah talk bout fi slavery. We a talk bout this a government round here now, a dem response, because a same Labour government, and a dem present now inna Parliament. I think a dem a di one fi address this thing. That means influencing the political system. That now would have to be left to the real believers in Rastafari, because they've looked on politics as politricks. Now, therefore, I maintain, and this is a totally Mike Henry position, eh? I believe that that voice comes through religion. I believe that once we recognize Rastafari as a religion, we recognize marijuana as a sacrament of the Rastafari faith, just like the wine that is used in the ceremonies of the Roman Catholic Church or any other form. Then you place Rastafari in the social context of Jamaica. One of the greatest injustice that has been with us since slavery was abolished is lack of land. 90% of Jamaicans are squatters. That's what we're called, squatters, and can be evicted from any piece of land at any time without notice. which takes away your total dignity. And so if nothing else is given, I think the black people in Jamaica should be given lands, legal tenure to lands. I think land make you, being a landowner gives you honor. Testimonies we heard tonight were specific to the Coral Gardens incident. But elders like Ma Ashanti, I see here tonight, and so many others could testify of the many humiliations and the many acts of discrimination that they suffered on account of this movement. But yet, by holding fast to their faith, by holding fast to their principles, they were able to prove that they are neither mad nor bad. Then if you're not mad and you're not bad, you must be good. You must be holy. You must be sacred. And that is what the Rastafari movement has come through and survived in order to reach where it is now, where you can find yourself an international movement, a movement embraced by all races and classes of people. Every year, Rastas commemorate the 1963 incident through drumming and personal testimony, testimonies like those you have heard here. But the annual commemoration is about more than what happened in 1963. It is also a celebration of how much Rastafari has thrived despite this history of persecution. And it is a window onto how the whole country holds legacies of Western imperialism, racial slavery, and political nationalism. These are the historical foundations of contemporary violence in Jamaica and throughout the Americas. This is what we must now all fight to overcome. Did you know? Oh, oh, oh. So did you know how the elders suffered because they called on Jah Rastafari? So did you know how the elders suffered to bring this liberty to I and I? So did you know how the elders suffered because they called on Jah Rastafari? So did you know how the elders suffered to bring this liberty to I and I? Babylon seh fi kill dem before dem speak. Cut dem covenant and a mek dem weak. Anywhere dem hide, yuh fi go and seek. Hang dem high, knock dem off dem feet and mek wi kill dem dead before dem spread. Cut off di locks dat grow up on dem head and mek wi spread nuff propaganda pon di dread, creating fear and confusion instead. Did you know how the elders suffered because they called on Jah Rastafari? Seh, did you know how the elders suffered to bring this liberty to I and I? Seh, did you know how the elders suffered because they called on Jah Rastafari? Seh, did you know how the elders suffered to bring this liberty to I and I? Jamaica unity, dem fi know a straight love we need in di community. It's time for us to unite, my brothers, my sisters. Let's join hands together. It's the only way to rise above inequality. One nation, freedom, my people, freedom.